Aplique los electrodos en el pecho desnudo del paciente. Enchufe el conector de los electrodos junto a la luz intermitente. Analizando el ritmo cardíaco. No toque al paciente. Se recomienda dar una descarga. Se carga el aparato. Manténgase alejado del paciente. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Se dio una descarga. En pausa. Inicie resucitación cardiopulmonar. Detenga resucitación cardiopulmonar. Analizando el ritmo cardíaco. Manténgase alejado del paciente. Se recomienda dar una descarga. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Se dio una descarga. En pausa. Inicie resucitación cardiopulmonar. Detenga resucitación cardiopulmonar. Analizando el ritmo cardíaco. Manténgase alejado del paciente. Se recomienda dar una descarga. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Se dio una descarga. En pausa. Inicie resucitación cardiopulmonar.